יעצט האלט מען די גמרא דף פ א עמוד א', פינף שורות פון אויבן, רב אילא חלש, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכרי' עליו השלום, למען די חודש'ליכע sponsors רבי שלמה טויבער לכבוד התורה ולומדיה, רבי יאסל באטניק לזכות רחל לאה בת בראנא לרפואה שלימה, לעילוי נשמת פערל חיה בת רבי אפרים פישל, לזכות הגפן פאר יצחק יוסף בן רבקה. so אונז האבן געלערנט, רב חייא האט געברענגט א ברייתא, איינער האט געמאכט א נדר, ער האט געברענגט א תודה, און ער האט געהאט געמאכט תמורת תודה, אין other words ער האט גענומען א צווייטע בהמה און געזאגט די קדושת התודה זאל ארויפגיין אויף די צווייטע, די צוויי האבן זיך אויסגעמישט, and then suddenly איינער פון זיי איז געשטארבן, איך ווייס נישט וועלכע איז דער וואס איז איבערגעבליבן, וועלכע איז געשטארבן, איז דער לעבעדיגער דער תודה אדער דער לעבעדיגער דער תמורה, איז די פראבלעם איז די תודה אליינס די actual תודה קומט מיט ברויט. די תמורת תודה קומט נישט מיט קיין ברויט. אויב אזוי he's in a jam, ער איז stuck. פארוואס? צו ברענגען די וואס איז געווען מיט ברויט, צו ברענגען די די וואס לעבט מיט ברויט, קען זיין ס'איז תמורה וואס דארף נישט האבן קיין ברויט. צו ברענגען די אן ברויט גייסטו אויך האבן א פראבלעם ווייל טאמער ס'איז די תודה דארפסטו ברענגען ברויטן. און די גמרא איז דורכגעגאנגען פיר וועגן, און מ'האט געטרייט עס מפרש צו זיין, און מ'האט אלעס אפגעפרעגט. די גמרא גייט יעצט ברענגען נאך פיר tries. זאגט די גמרא, רב אילא חלש, רב אילא איז שוואך געווארן, איז עאל לגביה אביי ורבנן, אביי און די חכמים זענען געגאנגען, ביקור חולים, ויתבי וקאמרי זענען געזעצן און זיי האבן געזאגט, לכאורה האבן אונז א מהלך, ווייל אם איתא לדרבי יוחנן, אויב ס'איז אמת, ס'איז ריכטיג די ווערטער פון רבי יוחנן, דאמר וואס ער זאגט, אז אפילו אויב מ'האט די ברויט האט מען געטראפן בשעת שעכטן די תודה איז געווען חוץ לחומת העזרה, די ברויטן זענען נישט געווען אין די בית המקדש אליינס, נאר ס'איז געווען as long as it was within ירושלים, within די חומות פון בית פגי האבן געהאט, איז קדוש עט עס חל זיין און ס'איז הייליג, ס'איז האט די דין פון די ברויטן. אויב אזוי, ליתו לחם זאל מען ברענגן ברויט, און מ'זאל עס לייגן חוץ לחומת העזרה, אינדרויסן פון די actual עזרה, ס'איז נאך אלץ אין ירושלים, ולימא און ער זאל זאגן אזוי, אי הך דקיימא תודה היא, אויב די לעבעדיגע בהמה איז א תודה, דאן הא לחמא, דא האסטו די ברויט. ואי לא, אויב די לעבעדיגע איז די תמורה און ס'דארף נישט האבן קיין ברויט, איז ליפוק לחולין, זאלן די ברויטן ארויסגיין צו חולין. היות די ברויט איז געווען אינדרויסן פון די עזרה, דער איז no issue פון חולין ביי עזרה, אויב אזוי קענסטו מאכן א תנאי אז טאמער ס'איז נישט די הייליגע ברויטן זאל עס בכלל נישט חל זיין. זאגט די גמרא ס'איז זייער גוט פאר 36 פון די 40 ברויטן, אבער ס'איז אבער דא פיר וואס מ'דארף אויפהייבן פאר די ביי די מזבח, משום די עיקר ארבע איז דא פיר וואס מ'דארף אויפהייבן להניף, אויפצוהייבן towards דעם מזבח, און ממילא היכי ליעבד, וואס זאל מען טון? לאנפינהו אבראי, מ'זאל אויפהייבן די ברויטן די פיר אינדרויסן פון די עזרה, ויהוי אישו, פארוואס? ווייל לפני השם כתיב ביי תנופה שטייט מ'זאל עס אויפהייבן לפני השם, אויב אזוי דאס מיינט ס'דארף זיין אין די עזרה, דאס קענסטו נישט יוצא זיין אינדרויסן. גבוה מ'זאל עס אויפהייבן אינעווייניג, אויב ס'איז נישט די ריכטיגע לחמי תודה, קא מעייל חולין לעזרה, ממילא you're in a jam, הילכך לא אפשר, ממילא קען מען עס נישט טון אויף די אופן, מ'קען עס נישט אוועקלייגן די ברויטן אינדרויסן פון די עזרה. נאר רבי דוד שמואל האט געפרעגט, בעצם די גאנצע שקלא וטריא דא קען אנגיין די גאנצע מהלך, ווער דארף האבן די הקדמה, רב אילא חלש, רב אילא איז קראנק געווארן און די חכמים זענען געגאנגען ביקור חולים, זאל ער סתם זאגן רב די רבנים האבן געשמועסט און עס איז ארויסגעקומען די מהלך, וואס ברענגט מען דאס צו? האט ער צוגעצייכנט צו א משנה אין די דריטע פרק מסכת כריתות, שטייט דארטן אז רבי עקיבא האט געפרעגט פון רבי גמליאל און רבי יהושע באיתלז אין די butcher house של עמון, עמון, איך זאג עס אפשר נישט ארויס גוט, עין י' מ' א' ו' ענדע נ', א נאמען פון א מענטש, זענען געגאנגען דארטן קויפן א בהמה פאר די חתונה פון די זון פון רבי גמליאל. און תוספות דארט איז busy, וואס גייט מיך אן חתונה, ווי מ'האט אים געטראפן, וועמענס butcher house it was, it's interesting, פארוואס זאגט ער דאס? ווייל די תורה וויל דיך ארויסלערנען, די חזל האבן דיר געוואלט לערנען אז אפילו מ'איז געווען busy מיט א חתונה, מ'איז געגאנגען זיך צוגרייטן צו די חתונה, מ'איז געווען busy מיט דברי תורה, ווי מ'איז געגאנגען האט מען גערעדט. so חזל האבן געגעבן די פרטי המצב צו וויסן אז אפילו דעמאלסט לערנט מען תורה as well. עס קען זיין בעת ביקור חולים, מען גייט באזוכן א צווייטע, אלץ איז געווען מיט דברי תורה, און מסתמא חול המועד האלטן איז מען געקומען צו א שיעור, ס'איז אלץ א חלק פון די זאך, די טאג קען נישט אדורכגיין אן לערנען און ווי מען קען האט מען געלערנט. מתקיף לה רב שישא בריה דרב אידי, רב שישא בריה דרב אידי געזאגט okay let's try number six, אם איתא לדחזקיה, אויב ס'איז אמת די הלכה פון חזקיה דאמר וואס ער זאגט אז א תודה וואס מ'האט גע'שחט'ן אויף 80 ברויטן, really דארף מען האבן 40, ווייל ער איז געגאנגען 80, איז די הלכה קדשו ארבעה מתוך שמונים, 40 פון די 80 גייען ווערן הייליג, דאס האבן עס געהאט דף עין ח' עמוד ב', מען ברענגט די 80 חלות, דער מענטש ברענגט 80 חלות פאר זיין תודה, און ער שעכט אויף דעם א תודה regularly, ווערן 40 פון די 80 לויט חזקיה הייליג, די אנדערע 40 are like backup just in case ס'וועט פסול ווערן אדער טמא ווערן, that there as a security. אויב אזוי, ליתי בהמה, זאל מען ברענגען נאך א בהמה, וליתי שמונים בהדה, מען זאל מיטברענגען 40 ברויט, 80 ברויטן. ולימא ער זאל זאגן די תנאי, אי הך דקיימא תודה היא, אויב די remaining בהמה וואס איז איבערגעבליבן פון די צוויי איז א actual תודה, הא נמי תיהוי תודה, זאל די בהמה אויך זיין א קרבן תודה, והא שמונים דתיהוו, און דא האבן מיר 80 ברויטן, so האבן מיר די אלטע תודה, די נייע תודה, we have 80 breads. אי הכי דקיימא תמורה היא, אויב די דער וואס איז געבליבן לעבן איז די תמורה דארף עס נישט האבן קיין ברויט, אויב אזוי די number two וואס איך האב דיך דא געברענגט הא תודה, דאס איז די נייע תודה, והא לחמא און דאס איז די ברויט, וליקדשו להו ארבעים מתוך שמונים, און חזקי האט דאך חזקי האט דאך געהאלטן אז 40 פון די 80 גייט ווערן הייליג and it's not a problem, האסט נישט קיין issue פון חולין בעזרה, because if there's any reason פארוואס דו ברענגסט עס אריין it's not א issue, דו ברענגסט דא אריין די עקסטרע 40 אלס security, אלס אינשורענס, אויב אזוי איז עס לצורך קרבן, איז נישט קיין חולין בעזרה, אויב אזוי we have a way to take care of it בכל אופן, נישט קיין חילוק וואס די original בהמה איז. זאגט גמרא מ'קען דאס נישט טון, פארוואס? ווייל אויף אזא אופן גייט ער דארפן עסן אלע 80 אזוי ווי די דין פון א קרבן תודה, און נאר 40 זענען הייליג געווארן, משום דקא ממעט באכילה דארבעים, די אנדערע 40 גייט ער short ען אין די צייט וויפיל מ'קען עס עסן. רשי גייט מיט א מהלך דו ביסט גורם, basically אויב ס'איז נישט קיין קדשים גייט מען דארפן עס פארברענען ווייל קען זיין ס'איז קדשים, און גייסטו עובר זיין אויף בל תשחית, די simple איסור פון בל תשחית. ווייל באמת ירושלים היינטיגע צייט, I don't think we would have that issue, אזוי ווי מ'וועט אויסקלאפן א בית מדרש אז ס'דא א סעודה, יעדע איינער וועט קומען, ס'וועט זיין plenty מענטשן, ס'וועט נישט בלייבן קיין שטיקל ברויט וועט נישט איבערבלייבן. איך האב א ברודער א ראחמיסטריווקער חסיד פון די ירושלימ'ער רבי, און האט אמאל גערעדט מיט זיין רבי און ער האט געשמועסט וועגן די ברית'ן אין אמעריקע. איז אויסגעקומען צו רעדן אז אין אמעריקאנער ברית'ן כמעט וואס מען לייגט נישט קיין פלייש ביי א ברית, יא דער וואס בעט שטעלט מען צו א טעלער מיט cold cuts און דער בעל ברית מיט די טאטע מיט די אנדערע זיידע און ביידע מחותנים עסן א שטיקעלע פלייש and that's it, אבער רוב ציבור גייט עסן פליישיגס אינדערפרי, מען דארף דאך האבן די קאווע, מען דארף דאך האבן א גאנצן טאג, מען קען נישט עסן קיין פלייש ביי א ברית אזוי פרי, און he was totally surprised, רב ספקא רבי איז געווען shocked, זאגט ער אים, האסט געגעבן א סעודת יום טוב, א סעודת ברית אין בית מדרש מיט בקר און יין. ניין, מיין ברודער האט געהאט זעקס אינגלעך וואס האט געמאכט די אמעריקאנער ברית'ן. במשך 3 טעג איך בין דארט געווען, איך בין צוזאמען מיט אים אין ארץ ישראל, 3 טעג אינדערפרי פאר פרישטאג און lunch איז געווען בקר ויין, און איך זאג דיר ס'איז נישט איבערגעבליבן קיין גערסטל, ס'איז נישט איבערגעבליבן גארנישט, ס'איז נישט איבערגעבליבן קיין זכר, אלעס איז געגאנגען. אינטערעסאנטע זאך, געזאגט מ'זאל זינגען הרחמן'ס ביי די סעודת ברית, אזוי ווי א רעגולער סעודת ברית, מיין ברודער איז אריינגעקומען מיט די שטריימל, די בעקישע, און מ'האט געטיילט בקר ויין. okay, let's try number seven. אמר ליה רב אשי לרב כהנא, אם איתא לדרבי יוחנן, אויב ס'איז אמת די הלכה פון רבי יוחנן, דאמר וואס ער זאגט אז הפריש חטאת מעוברת וילדה, מ'האט אפגעשיידט א חטאת, א חטאת איז דאך א נקבה, טאמער ס'איז געווען טראגעדיג און ס'האט געבוירן, רצה, קען ער, he has a choice וועלכע ער וויל נוצן, טאמער ער וויל בה מתכפר קען ער נוצן די מאמע, רצה בוולדה מתכפר טאמער ער וויל קען ער נוצן די קינד. so די גמרא נעמט אן אז די reason פון רבי יוחנן איז, ווייל עובר לאו ירך אמו, די קינד איז נישט קיין חלק פון די מאמע, ס'איז א separate בהמה, ס'איז נישט אזוי ווי א פיס פון די מאמע. אויב אזוי קען ער מקדיש זיין די מאמע אליינס אן די עובר, און ער איז מקדיש די גאנצע זאך, אויב די עובר איז אזוי ווי א מקדיש צוויי חטאות לאחריות, like he has a backup in case it'll be a problem with number one מיט די מאמע, קען ער נעמען די צווייטע אלץ א backup, און ממילא קען ער נעמען די כפרה פון וועלכע ער וויל, און די remaining one גייט מען לאזן פאשען. אויב אזוי, נאכדעם וואס די בהמה גייט געבוירן קען האבן די כפרה אדער מיט די מאמע אדער מיט די קינד, און די צווייטע גייט גיין פאשען. so די הלכה למשה מסיני אז הולד חטאת גייט למיתה, דאס איז אויב די בהמה איז טראגעדיג געווארן נאכדעם וואס ס'איז שוין געווען הקדש, דעמאלס ווערט די קינד אליינס הייליג וועגן די מאמע, און דעמאלס איז די קינד גייט דארפן שטארבן. אויב אזוי, א מענטש וואס האט מקדיש געווען א בהמה וואס איז טראגעדיג פאר א תודה, קען ער choose ן וועלכע טאמער וויל מקדיש זיין מיט די עובר, און ס'זאל זיין אזוי ווי צוויי תודות, אדער מקדיש זיין נאר די מאמע אן די עובר. אויב אזוי, לויט די שיטה that you could have the choice to decide, לייתי בהמה מעוברת, זאל ער ברענגען א בהמה וואס איז טראגעדיג, וימתין לה עד שתלד, זאל ווארטן ביז ס'גייט געבוירן, ולייתי שמונים בהדה, מיטברענגען 80 ברויטן, ולימא ער זאל זאגן אזוי, אי הכי דקיימא תמורה, אויב דער וואס איז איבערגעבליבן איז געווען דער פון תמורה, ס'דארף נישט האבן קיין ברויט, דעמאלס הא ולדה הא וולדה תודה איז די מאמע מיט די קינד גייען זיין א תודה, והא שמונים דתרווייהו, האסטו צוויי תודות דארפסטו האבן 80 ברויטן. ואי הכי דקיימא תודה און אויב דער לעבעדיגער איז א תודה, הא נמי תודה איז די בהמה גייט אויך זיין א תודה די מאמע אבער די קינד נישט, והא שמונים דתרווייהו און דו האסט 80 ברויטן פאר די אלטע בהמה מיט די נייע מאמע וואס מען האט דא צוגעברענגט והאי און דער קינד ליהוי מותר דתודה וואס דארף נישט האבן קיין ברויט די עקסטרע תודה די backup דארף נישט האבן קיין ברויט. אמר ליה, האט רב כהנא געזאגט צו רב אשי, מאן לימא לן דאמר רבי יוחנן, אם שירו משייר, ווער זאגט אז רבי יוחנן האלט ווען איינער איז מקדיש א בהמה מעוברת, אויב האסטו איבערגעלאזט די עובר כדי עס זאל זיין א separate קרבן, אז די קרבן, די קינד גייט זיין משייר, און דאס איז די reason וואס רבי יוחנן האט געזאגט לגבי המפריש חטאת מעוברת. אין other words, ס'האט מען געלערנט אויבן, די reason, די base צו די שאלה אין די גמרא איז אויב איך קען מקדיש זיין די מאמע אן די קינד. אויב אזוי, אויב איך קען מקדיש זיין די מאמע און די עובר. אלס צוויי separate קרבנות, אויב אזוי גייט יעדע איינער אפשר דארפן האבן צוויי ברויטן. אויף דעם מהלך קענסטו טאקע זיך א עצה געבן, קענסט מאכן א תנאי אז די קינד זאל נישט ווערן הייליג און you could figure out a way to wiggle yourself out from the issue. אבער דילמא קען זיין אז באמת האלט רבי יוחנן אם שיערו אינו משיער, ס'ווערט automatically אליינס הייליג צוזאמען מיט די מאמע, אזוי ווי ס'וואלט געווען א פיס פון די בהמה. והיינו טעמא דרבי יוחנן, דאס איז די reason פון רבי יוחנן פארוואס ער האט גע'פסק'נט לגבי ווען איינער שיידט אפ א חטאת מעוברת, דילמא אדם מתכפר בשבח הקדש, פארדעם האט רבי יוחנן געזאגט אז ער קען האבן א כפרה אפילו דורך די קינד ווייל ס'איז שבח הקדש און ס'באלאנגט פון הקדש, אין other words, באמת האלט ער אז עובר ירך אמו, איך קען עס נישט separate ן אדער מקדיש זיין separately. רבי יוחנן זאגט ער קען האבן די כפרה דורך די קינד איז נישט ווייל ס'איז עובר לאו ירך אמו, נאר וואס דען די עובר איז שבח אמו, און רבי יוחנן האלט אפילו ביי קרבן חטאת קען מען האבן די כפרה דורך די שבח פון הקדש, איי די הלכה למשה מסיני אז הולד חטאת איז דינו למיתה, דאס איז ביי א פאל ווען ער וויל נישט האבן די כפרה דורך די קינד נאר דורך די מאמע, דו ווילסט די כפרה נאר דורך די מאמע דעמאלס די קינד דארף מען לאזן שטארבן. אויב אזוי, רבי יוחנן, אויב דאס איז פשט אין רבי יוחנן האבן מיר נישט קיין מקור אז מ'קען מקדיש זיין א בהמה מיט א עובר אזוי ווי צוויי separate קרבנות, נאר אלעמאל גייט די קינד הייסן מותר תודה וואס דארף נישט האבן קיין ברויטן, קענסטו נישט מאכן די תנאי וואס מ'האט פריער געוואלט זאגן. so, again, let's say it אויף אידיש. מ'קען מפרש זיין רבי יוחנן'ס ווערטער אויף צוויי אופנים. number one אויב ער האלט אז די מאמע מיט די קינד זענען צוויי separate קרבנות, ווייל עובר לאו ירך אמו. number two וואלט געווען אז ער האלט באמת איז עס איין קרבן, נאר די ולד איז שבח הקדש, אויב אזוי קענסטו נוצן די קינד אלס א substitute פאר די מאמע. וואס וועט זיין א חילוק צווישן די צוויי וועגן? אויב דו קענסט זיי ברענגען אלס א separate קרבן. לצד אחד, לויט די ערשטע וועג, וואלט איך געקענט ברענגען each one אלס א separate קרבן, ווייל עובר לאו ירך אמו. לויט די צווייטע וועג, קען ער נאר ברענגען איינע פון זיי, אדער די מאמע, אדער די קינד. און דא וואס איך וויל ברענגען 80 ברויטן, 40 פאר די מאמע און 40 פארן קינד, ווער זאגט אז דאס איז שיטת רבי יוחנן אז ער קען ברענגען די חלות סיי פאר די מאמע און סיי פארן קינד? זאגט די גמרא okay, let me try once more. רבינא איקלע לדמהריא, help me out with the pronunciation over here, רבינא איז אנגעקומען צו א שטאט וואס הייסט דמהריא, אמר ליה רב דימי בריה דרבינא מדמהריא לרבינא, האט דער זון פון רבינא געזאגט, רב דימי דער זון פון רבינא פון דמהריא געזאגט צו רבינא, וליתא בהמה, זאל ער ברענגען נאך א בהמה, ולימא און ער זאל זאגן אזוי, דער תנאי, הרי עלי, איך נעם אויף מיר צו ברענגען א תודה און ער גייט מקדיש זיין א קרבן, די בהמה איז פאר דער נדר. וליתא בהמה אחריתא זאל מיטברענגען נאך א בהמה, וליתא שמונים בהדה זאל מיטברענגען 80 ברויטן. ולימא ער זאל זאגן, אי הך דקיימא, די remaining פון די original set איז תמירה היא, אויב זיי הני תרתי, די נייע וואס כ'האב מקדיש געווען and די number two תודות זענען separate תודות, והא שמונים דתרווייהו, דא האסטו 80 ברויטן, everything according to code. אבער אי הך דקיימא תודה, אויב דער וואס לעבט איז די תודה, והא דאמרה עלי נמי ליהוי תודה, דער קרבן וואס איך האב געזאגט הרי עלי גייט אויך זיין א קרבן תודה, והא שמונים דתרווייהו האסטו ווייטער 80 ברויטן. ואידך תיהוי די אנדערע די דריטע בהמה זאל זיין לאחריות, אלס א backup just in case it gets lost. היות ער נעמט זיך אויס די תודה וואס ער זאגט אלס אחריות, דארף נישט האבן קיין ברויטן. קומט אויס ער קען מקריב זיין אלע דריי בהמות, 80 ברויטן גייען גיין פאר די צוויי קרבן תודות, דער דריטע וואס איז דער backup דארף נישט האבן קיין קרבן תודה, און דער original one אויב עס איז געווען תמירה דארף אויך נישט האבן קיין ברויט, אויב אזוי you solved all the issues. אמר ליה האט רבינא געזאגט צו רב דימי, התורה אמרה טוב אשר לא תדור משתדור ולא תשלם, ס'איז בעסער זאלסט נישט מאכן קיין נדר ווי זאלסט יא מאכן א נדר און נישט באצאלן, basically רעדט צו עני גבאי וועט דיך זאגן די ווייטאג אויף דעם, די ווייטאג פון דער וואס שנאדערט און הייבט אויף די עליות און ער צאלט נישט, איז דער גבאי זייער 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 upset, כ'האב געזען די וואך אין א בית מדרש ווי איינער האט געביט פאר הגבה און די פרייז איז ארויפגעגאנגען צו 300 דאלער, און דער גבאי האט געוואלט זיין א smart aleck און ער האט געמיינט אז ער גייט ארויפציען, ער איז ארויפגעגאנגען ביז 400 און יענער האט אים געלאזט הענגען. ער זאגט האלא, ער דרייט זיך אויס, ער לאזט דיך הייבן. איך ווייס, איך ווייס, and he just didn't turn around. Now, איך ווייס נישט טאמער דער גבאי גייט באצאלן, אבער דאס איז דער טוב שלא תדור משתדור ולא תשלם. וואס? מסתמא צאלט ער, מסתמא, איך בין זיכער ער איז עס איך בין זיכער דער גבאי איז עס משלים, ער האט געגעבן זיינע אייניקלעך, מסתמא איז ער משלים. so די גמרא זאגט אין מסכת נדרים, אז די פסוק זאגט טוב שלא תדור מיינט, זאלסט נישט צוקומען צו די מצב וואס זיך נישט אריינלאזן צו מאכן א נדר טאמער דו גייסט נישט קענען באצאלן, און ממילא בעסער מאך נישט קיין נדר, זאג הרי עלי קרבן, הרי עלי קרבן מיינט I take full responsibility און איך בין responsible אויב ס'גייט פארלוירן ווערן גיי איך דארפן ברענגען א אנדערע און איך האב מורא דו גייסט עס נישט טון, וואס זאלסטו יא טון? דו ווילסט ברענגען א donation? זאג הרי זו, איך געב די בהמה און אויב ס'איז נישטא די בהמה, you didn't get into trouble, got lost, it's over. ואת אמרת ליקום ולינדער בתחילה, דו זאגסט מ'זאל לכתחילה קומען מאכן א ברענגען א קרבן תודה, אויב אזוי, that's why פאר דעם קען מען עס. אמת. נישט קומט אויס למסקנא, א תודה וואס האט זיך אויסגעמישט מיט די תמורה, איינס איז געשטארבן, האט מען נישט קיין וועג וויאזוי מען זאל קענען מקריב זיין די remaining one, אזוי ווי די ברייתא פון רבי חייא האט געזאגט. so מסקנת הגמרא, אפילו א מענטש טרעפט זיך אין א פראבלעם, און ער קען ארויסגיין פון די פראבלעם דורך זיך אריינלייגן אין א צווייטע פראבלעם, גייט מען אים נישט זאגן דאס צו טון, even though די נייע פראבלעם איז נאר א ספק, די ערשטע איז א וודאי, מיט דעם אלעם זאגט מען נאך אלץ שב ואל תעשה עדיף. טאמער די, אפילו דו גייסט, די ערשטע איז נאר א ספק, די די ערשטע איז א וודאי, די צווייטע וועג ארויס איז א ספק, it's א fifty fifty, you might get out of it, שב ואל תעשה עדיף, פאטשקע נישט, לאז עס אזוי ווי ס'איז. זאגט די הייליגע משנה, פ' א' עמוד א' אונטן, האומר הרי עלי תודה, אז איינער זאגט איך נעם אויף מיר די הרי עלי תודה, יביא היא ולחמה מן החולין, דארף ער ברענגען די תודה מיט די ברויטן פון חולין, און מען רעדט רעדן די עיקר דגוש גייט זיין נישט פון מעשר שני, היות ער האט מקבל געווען ער גייט ברענגען א תודה אויף זיך, איז א דבר שבחובה, ער האט געזאגט הרי עלי, איך גיי איך נעם אויף מיר צו ברענגען, א חובה קענסטו נישט ברענגען פון מעשר שני, די גאנצע יעדע דבר שבחובה קומט נאר פון חולין, היות ער האט געזאגט הרי עלי איז געווארן א חוב, אויב אזוי קען ער נישט ברענגען פון מעשר שני. פ' א' עמוד ב'. אז אויב מען האט געזאגט תודה עלי מן החולין, איך ברענג אויף מיר, איך גיי נעמען אויף מיר צו ברענגען א תודה פון חולין, און ער זאגט ולחמה מן המעשר, so די main קרבן איז פון חולין, די ברויט גייט ער ברענגען פון מעשר, דעמאלס it doesn't help, יביא היא ולחמה מן החולין דארף ער ברענגען ביידע, ווייל די תודה איז די עיקר קרבן, די ברויט איז א טפל, ער האט זיך מחייב געווען צו ברענגען א תודה פון די חולין, included אין די ווערטער איז שוין צו ברענגען די ברויטן אויכעט. so בעל כרחו איז די לחם אויך א דבר שבחובה וואס קען נישט קומען פון מעשר שני. טאמער האט ער געזאגט תודה מן המעשר ולחמה מן החולין, די תודה זאל קומען פון מעשר און ער האט זיך אויסגענומען די ברויט זאל קומען פון חולין, יביא קען ער ברענגען ווי אזוי ער וויל. היות ער האט בפירוש געזאגט אין די נדר אז די תודה ליגט אויף אים ער זאל עס קענען ברענגען פון מעשר שני, איז לכתחילה האט ער קיינמאל נישט מקבל געווען די תודה אלס א דבר שבחובה. אויב אזוי קען ער נוצן די מי מעשר שני צו קויפן די תודה, אבער די ברויטן דארף ער ברענגען פון חולין, אזוי ווי ער האט בפירוש געזאגט ער גייט עס ברענגען פון חולין. טאמער האט ער געזאגט היא ולחמה, די תודה מיט די ברויטן מן המעשר, יביא, זאל ער עס ברענגען אזוי ווי ער האט געזאגט. נאר די גמרא גייט זאגן ס'מיינט נישט ער איז מחיוב עס צו ברענגען פון מעשר שני, אויב ער וויל קען ער עס ברענגען פון מעשר שני, און טאמער נישט קען ער זיכער ברענגען חולין. He has the option to choose whatever he wants. so שלום האט דא פריער גערעדט וועגן די קונטרס הליכות חיים, so ברענגט ער דארטן א שאלה, מסתמא האסטו שוין געזען, אז א זון א בחור האט געבעטן פון א טאטע אפיקומן א set פון משניות, ווייס ArtScroll צו כמעט 500 דאלער, it's pretty expensive set פון משניות, פרעגט ער טאמער ער קען נוצן מעשר געלט צו קויפן די משניות, so בפשטות זאגט ער אויב האט ער צוגעזאגט א אפיקומן he said okay, און דאך זאגט ער ווייסט וואס כ'גיי נוצן מעשר געלט פאר דעם, that's a problem, ווייל מ'זעט דא אין די משנה אויך, טאמער האט ער שוין געווארן מחיוב קענסטו שוין נישט נוצן קיין מעשר געלט פאר א זאך וואס דו ביסט שוין מחיוב, קענסט זיך אויסנעמען פארדעם, דו גייסט נוצן, גייסט יעצט אונטערנעמען צו נוצן מעשר געלט פאר דעם would be fine, אבער טאמער דו ביסט שוין מחיוב יעצט זיך ארויסצוגליטשן און נוצן מעשר געלט, that would be a problem. אבער טאמער בשעת'ן צוזאגן האט ער געזאגט ער גייט געבן פון מעשר, און טאמער די טאטע איז נישט קיין גרויסע בעל יכולת לייגט ער צו, און obviously די זון דער בחור איז אויך נישט קיין גרויסע בעל יכולת, קען מען קויפן פון מעשר. זאגט ער נאך א זאך וועגן אפיקומן, ס'איז כדאי אפשר סוכות זאל דא הערן, אז איינער פרעגט דארטן וועגן ווען די חתונה געהאטע קינדער בעטן טייערע מתנות, מסתמא א קאר צו א הויז, און ער זאגט ער איז מסכים, טאמער ס'איז אזעלכע טייערע זאכן, האסט א שכן לעבן דיר, so טאמער איז ער נישט מחיוב צו באצאלן, ס'הייסט נישט מחוסר אמונה, סתם אזוי ווען איינער מאכט א נדר און ער האלט נישט ווארט הייסט ער מחוסר אמונה, זאגט ער דאס גייט נישט אריין אין דעם, פארוואס? ווייל די גאנצע ענין פון אפיקומן איז בעצם געמאכט פאר די יונגע קינדער מ'זאל נישט איינשלאפן. Are you still adopting? Are you adopting? so ס'איז בעצם די גאנצע אפיקומן איז געמאכט פאר די יונגע קינדער זאלן נישט איינשלאפן, אבער פאר די גרויסע דער איז no ענין פון געבן אפיקומן, ס'איז געווארן א style but ס'איז נישטא קיין שום מקור, obviously לכתחילה זאל מען נישט צוזאגן. That's it. אבער לכתחילה צוזאגן זאל ער זיכער נישט, טאמער קען מען זאל מען נישט צוזאגן. נאך אלע שאלות של אפיקומן, פרעגט איינער דארט פון די ליכות חיים צו אויב ער קען נישט האנדלען, צו ער קען נעמען א אנדערע מצה. יא, ער זאגט אז ער פרעגט דארט אין הליכות חיים אז אויב ער doesn't win the debate מיט די קינדער וועגן געבן די אפיקומן זיי לאזן נישט נאך, טאמער קען יוצא זיין מיט א צווייטע מצה פאר די אפיקומן זאגט ער אז מען קען, so וואס מען דארף עס זאגן פאר פסח, איך האב גארנישט דערפון נאך פסח נאך די סדר, okay. יא. Okay. ולא יביא מחיטה מעשר שני, ער זאל נישט קויפן די ברויטן, ער זאל נישט ברענגען די ברויטן פון ווייץ פון מעשר שני, אלא ממעות מעשר שני, נאר פון געלט פון מעשר שני. אין other words, ער קען קויפן די ברויטן פון געלט פון מעשר שני, אבער ער זאל נישט מאכן די ברויטן פון ווייץ פון מעשר שני אליינס, און די גמרא וועט שוין ארומרעדן מער פרטים וועגן דעם. אמר רב הונא, האומר הרי עלי לחמי תודה, אז איינער זאגט איך נעם אויף מיר צו ברענגען לחמי תודה, מביא תודה ולחמה, ברענגט ער סיי די תודה סיי מיט די ברויטן. מאי טעמא? ווייל מידע ידע האי גברא, דער מענטש האט געוואוסט, דלחם בלא תודה לא יקרב, מען ברענגט נישט סתם אזוי קיין ברויט אין די בית המקדש. אויב אזוי, והאי דתודה ולחמה קאמר, האט ער מסתמא געמיינט סיי די תודה און סיי די ברויטן. שכוח. והאי דקאמר לחמי תודה וואס ער האט געזאגט די ברויטן פון די תודה, סוף מילתא נקט ער כאפט אן די לעצטע חלק פון די נדר, און that's what he's referring to, but really מיינט ער די גאנצע תודה מיט אלעס. פרעגט די גמרא, איך וועל דיר פרעגן א קשיא פון אונזער משנה, אונז האבן געלערנט, תנן, התודה מן המעשר. טאמער זאגט ער גייט ברענגען א תודה פון מעשר ולחמה מן החולין, יביא כמו שנדר קען ער ברענגען אזוי ווי ער האט געמאכט די נדר. ואמאי, פארוואס קען ער ברענגען די תודה פון מעשר? כיוון דאמר לחמה מן החולין, ער זאגט די ברויט גייט קומען פון חולין און דו גייסט מיט א מהלך אז מען נעמט נאר די לעצטע פון זיינע ווערטער, יבוא היא ולחמה מן החולין, זאל ער זאגן אז ביידע דארפן קומען פון חולין. זאגט די גמרא שאני התם דארט איז די פאל ביי די משנה אנדערש דכיוון דאמר תודה מן המעשר, אויב אזוי ווען ער זאגט לחמה מן החולין הייסט עס נישט אזוי ווי ער איז זיך מחיוב צו ברענגען די תודה פון חולין אויכעט, נאר וואס דען, נעשה כאומר הרי עלי לחם לפטור תודתו של פלוני, ס'איז אזוי ווי ער נעמט זיך אונטער צו צאלן, ער גייט ספאנסערן זיין חבר'ס ברויטן וואס דארף ברענגען א קרבן תודה, וואס דעמאלס דארף ער נאר ברענגען די ברויטן אן די קרבן תודה, ער הערט זיין חבר מאכט א נדר, זאגט ער you know what, I'll chip in with you, איך וועל ברענגען די ברויטן, דעמאלס דארף ער נאר ברענגען די ברויטן, ער דארף נישט ברענגען די גאנצע זאך. אויב אזוי די זעלבע זאך דא, ס'כאילו האט זיך מחייב געווען צו ברענגען ברויט פון חולין כדי צו פטר'ן די תודה פון מעשר. אבער ווען ער זאגט סתם הרי עלי לחמי תודה איז ער קלאר אין דעם די תודה אליינס, אזוי ווי רב הונא האט געזאגט. פרעגט די גמרא אי הכי אויב אזוי רישא דקתני צו האבן די רישא, תודה מן החולין ולחמה מן המעשר, די תודה אליינס זאל קומען פון חולין, די ברויט פון מעשר, יבוא היא ולחמה מן החולין דארף מען ברענגען סיי די תודה סיי די ברויט פון חולין. הכא נמי, דא זאל מען אויך זאגן, נעשה כאומר הרי עלי תודה לפטור לחמה של פלוני, און ער זאל נאר דארפן ברענגען די תודה פון חולין אזוי ווי ער האט געזאגט, היות ער האט צוגעלייגט די ווערטער ולחמה מן המעשר, איז ער מפרש מיט דעם אז ווען ער האט געזאגט אנהייב תודה מן החולין האט ער געמיינט די תודה אליינס און נישט די ברויט, זאל מען דא אויך זאגן אז לכתחילה וואלט איז געווען זיין כוונה נאר אז די תודה זאל קומען פון חולין צו פטר'ן נאכדעם פון ברענגען די ברויטן מיט דמי מעשר. זאגט די גמרא הכי השתא what are you comparing? בשלמא לחם למיפטר תודה אתי, די ברויטן קומען צו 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 ענדיגן די קרבן תודה, ממילא קען ער מאכן א תנאי אז ער גייט ברענגען די ברויט פון חולין צו פטר'ן די תודה פון מעשר, אבער תודה למיפטר לחם מי אתיא, די תודה קומט צו פטר'ן די ברויט, די תודה איז די עיקר קרבן, די לחם איז די טפל פון די קרבן, אויב אזוי ווען ער איז מקבל אויף זיך צו ברענגען א תודה מן החולין, obviously מיינט ער צו ברענגען די ברויט, מיינט אויך צו ברענגען די ברויט אגב די תודה מן החולין. תא שמע. כ'וועל ברענגען א קשיא אויף רב הונא פון א ברייתא. אונז האבן געלערנט, האומר הרי עלי תודה בלא לחם. איינער זאגט איך גיי ברענגען א קרבן תודה אן קיין ברויטן, וזבח בלא נסכים, אדער א בהמה אן קיין נסכים, אן קיין וויין. איז הלכה כופין אותו, גייט מען אים צווינגען, ומביא תודה ולחמה, דארף ברענגען די full קרבן, די תודה מיט די ברויטן, זבח און נסכים, די full קרבן, די בהמה מיט די וויין. די גמרא גייט מסביר זיין שוין בהמשך די reason פון די הלכה. האט חצאצקער רבי געזאגט וואס מיינט פשוט פשט כופין אותו עד שיאמר רוצה אני? so אמאל א insurance agent קען דאס גוט פארשטיין אז כופין אותו צו א fundraiser, מען קויפט אים גענוג מתנות עד שיאמר רוצה אני ביז ער וועט שוין מסכים זיין. די חכם האט שוין געזאגט יא, whatever money can buy, more money could buy, so there's a certain price, דאס איז דער כופין אותו, מען קויפט אים עד שיאמר רוצה אני. אבער לכאורה קען מען מדייק זיין די ברייתא, די טעם די reason פארוואס מיר זענען מחייב צו ברענגען די תודה מיט די ברויט, דאס איז דווקא דאמר ווייל ער האט געזאגט הרי עלי תודה, אבל לא אמר תודה, נאר געזאגט הרי עלי צו ברענגען לחמי תודה, לא, גייט מען אים נישט מחייב זיין צו ברענגען די תודה מיט זיינע ברויטן. לויט רב הונא אפילו ווען ער זאגט נאר די ברויט, וואלט ער שוין געווען מחויב צו ברענגען די בהמה as well. זאגט די גמרא הוא הדין אפילו דלא אמר תודה וואלט ער אויך געווען מחויב צו ברענגען ביידע. ווייל די reason פארוואס די מ'כאפט אן די לשון הרי עלי לחמי תודה אז ער דארף מחייב צו זיין צו ברענגען די תודה מיט די ברויט אזוי ווי רב הונא האט געזאגט, ואיידי דקא בעי למיתני זבח בלא נסכים, דאס האט געוואלט זאגן ווייטער די נעקסטע חלק, די בהמה אן די וויין, דלא מיתני ליה, וואס טאמער די תנא וואלט עס נישט געלערנט אויף א פארקערטע אופן נסכים בלא זבח, ווייל א מענטש קען ברענגען נסכים אן קיין בהמה, מען קען ברענגען וויין אן קיין בהמה. אויב אזוי תנא נמי האט ער געזאגט די זעלבע פאל אויך ביי די פאל פון תודה בלא לחם, און אין הכי נמי ביי א תודה אויב ער האט געזאגט ער גייט נאר ברענגען ברויטן גייט ער זיין מחיוב צו ברענגען סיי די ברויטן סיי די בהמה. okay, so די גמרא האט שוין מסביר געווען רב הונא, מ'האט שוין פארענטפערט אלע קשיות אויף רב הונא, let's go back to די ברייתא. אמאי, פארוואס זאגט די ברייתא מ'גייט אים צווינגען צו ברענגען די תודה מיט די ברויט אדער די זבח די נסכים? נדר ופתחו עמו הוא, ס'איז לכאורה א נדר וואס האט א פתח של חרטה צוזאמען מיט דעם, ער האט זיכער ער ווייסט זיכער אז מ'קען נישט ברענגען קיין תודה אן קיין ברויט, און ער ווייסט מ'קען נישט ברענגען קיין זבח אן קיין נסכים, היות ער האט צוגעלייגט תוך כדי דיבור בלא לחם אדער בלא נסכים, obviously מיינט you know what, I'm canceling whatever כ'האב יעצט געזאגט, so פטר אים אינגאנצן פון צו ברענגען א קרבן. אמר חזקיה, הא מאן דו ווייסט ווי וועם ס'גייט? בית שמאי היא, ס'גייט אזוי ווי די בית שמאי, דאמרי וואס זיי זאגן תפוס לשון ראשון. א מענטש וואס מאכט א נדר וואס ס'דא צוויי לשונות וואס זענען זיך סותר איינער די צווייטע, כאפ איך אן די ערשטע sentence וואס ער האט געזאגט and that's gonna be the main. דתנן, ס'האט מען געלערנט אין מסכת נזיר, אז איינער זאגט מ'ווייסט א נזיר איז אסור צו טרינקען וויין און any זאך וואס קומט פון טרויבן, אבער ער זאגט הריני נזיר מן הגרוגרות, פון פארטריקענטע תאנים, אדער מן הדבילה, א סארט צוקוועטשטע whatever פארטריקענטע, ער זאגט ער גייט זיין א נזיר פון א פייג, right טריקענע פייגן, איז בית שמאי אומרים נזיר, ער איז א נזיר ווייל ער האט אנגעהויבן הריני נזיר, איך גיי זיין א נזיר, and then he said שטותים, so איך כאפ אן די ערשטע לשון, די נזיר איז אין עפעקט און ער איז א נזיר לגבי וויין. ובית הלל אומרים אינו נזיר, ער איז נישט קיין נזיר, אבער זעהן מיר לויט די בית שמאי אויב ער האט געמאכט א נדר וואס די סוף דבריו איז א סתירה צו די אנהייב, נעם איך אן תחילת דבריו און איך גיי נישט מבטל זיין די סוף וואס ער האט געזאגט אז he is canceling out what he started out. אויב אזוי ווען ער זאגט הרי עלי תודה איז ער מחיוב געווארן אין ברויטן, אויב אזוי קען ער שוין נישט חרטה האבן, קענסט נישט זאגן אז ער וויל צושטערן זיינע ווערטער. רבי יוחנן אמר אפילו תימא בית הלל, קען זאגן עס שטימט אפילו אזוי ווי די בית הלל, און ס'רעדט זיך באומר ווען ער זאגט נאכדעם אילו הייתי יודע שאין נודרין כך, ווען איך וואלט געוואוסט אז מ'קען נישט מאכן די נדר מיט די לשון א תודה בלא לחם, לא הייתי נודר כך וואלט איך נישט געמאכט א נדר, אלא כך איך וואלט געזאגט די רעגולער לשון, ווען איך וואלט געוואוסט אז there's a problem נאר half 50% וואלט איך געזאגט די רעגולער לשון תודה ולחמה, in other words ער זאגט ווען ער זאגט בלא לחם האב איך נישט געמיינט חרטה צו האבן פון מיינע ווערטער, ער זאגט בפירוש איך האב נישט געמיינט צו cancel ן וואס איך האב פריער געזאגט, נאר איך האב געמיינט אז מען קען אזוי טון, ווען איך וואלט געוואוסט מען קען אזוי טון, ווען איך וואלט געוואוסט אז מען קען נישט אזוי זאגן וואלט איך געמאכט א רעגולער נדר, so נישט נאר בשעת די נדר האט ער נישט אינזין געהאט צו cancel ן וואס ער האט פריער געזאגט, נאר נאכדעם he confirms, איך האב באמת געמיינט צו ברענגען א רעגולער, so דעמאלס איז די בית הלל מודה אז ער דארף ברענגען א full fledged תודה מיט די ברויט אזוי ווי עס איז ארויסגעקומען פון זיינע original ווערטער, און מאי קויפן דעמאלס וואס איז דא צו צווינגען, אויב ער האלט. אז ער האלט ביים, דאס האט ער געוואלט ברענגען א רעגולער קרבן תודה, וואס דארף מען אים צווינגען בכלל, ער וויל דאך ברענגען א קרבן תודה, so קבעי הוא דבעי, he confirms beginning האט ער געמיינט צו ברענגען א רעגולער תודה, און ער האט בשעת ער האט געזאגט זיין לשון האט ער דאס טאקע געמיינט, but now he wants to cancel out, אויף דעם זאגט מען יעצט קענסטו שוין נישט cancel ן, האסט צוגעזאגט דארפסטו ברענגען די גאנצע זאך, היות איך ווייס קלאר לכתחילה האט ער געמיינט א רעגולער נדר, איז די נדר אזוי ווי ס'דארף צו זיין, מ'גייט אים צווינגען מקיים צו זיין די נדר. קומט אויס ס'איז דא א מחלוקת צווישן חזקיה און רבי יוחנן לגבי די פסק פון די ברייתא, טאמער ס'שטימט נאר לויט די בית שמאי, אדער ס'קען שטימען אפילו לויט די בית הלל. תא שמע, כ'וועל דיר ברענגען א ראיה צו חזקיה, אונז האבן געלערנט אין א אנדערע ברייתא, הוא אומר הרי עלי תודה, אז איינער זאגט איך נעם אויף מיר צו ברענגען א תודה בלא לחם אן קיין ברויטן, וזבח בלא נסכים, ואמרו לו און מ'זאגט אים, הבא תודה ולחמה, ברענג די תודה מיט די ברויטן, וזבח און נסכים, ואומר ער זאגט, אילו הייתי יודע שכן, ווען איך וואלט געוואוסט איך גיי זיין מחיוב צו ברענגען א full fledged קרבן, לא הייתי נודר וואלט איך נישט געמאכט קיין נדר, איז כופין אותו צווינגט מען אים צו ברענגען א רעגולער קרבן, ואומרים לו מען זאגט אים, זאלסט וויסן ס'דא א פסוק וואס זאגט שמור ושמרת את כל הדברים האלה אשר אנכי מצוך. איז בשלמא לחזקיה ניחא ליה פארשטיי איך זייער גוט, ווייל די ברייתא אזוי ווי די פריערדיגע גייט שטימען אזוי ווי די בית שמאי וואס האלט אז איך נעם אן די ערשטע חלק פון זיינע ווערטער, ממילא גייט מען אים צווינגען צו ברענגען א תודה מיט די ברויטן אדער די זבח מיט די וויין. אבער אלא לרבי יוחנן, דו זאגסט די פריערדיגע ברייתא רעדט זיך אז ער האט געוואלט ברענגען א רעגולער נדר און ס'גייט אפילו לויט די בית הלל, קשיא, לכאורה אין די ברייתא שטייט בפירוש אז די נודר זאגט איך האב נישט געוואוסט מען דארף ברענגען ביידע, אויב אזוי איז עס א נדר ופתחו עמו, און לויט די בית הלל וואלט מען אים נישט געדארפט צווינגען אויף גארנישט. אמר לך רבי יוחנן, רבי יוחנן וועט זאגן, הא ודאי די צווייטע ברייתא איז זיכער כבית שמאי, ביסט גערעכט, די ברייתא מוז שטימען לויט די בית שמאי, די פריערדיגע ברייתא קען שטימען אפילו אזוי ווי בית הלל. so מ'האט דא גע mention ט א פסוק, so מאי שמור ושמרת, וואס why we mentioning this this פסוק, אמר אביי האט אביי געזאגט שמור be careful, הבא תודה ברענג די תודה אזוי ווי האסט דיך אויסגענומען בפירוש, ושמרת און הער גוט צו, און הבא לחמה ברענג די ברויטן וואס קומען מיט מיט דעם, אזוי ווי דו האסט ארויסגעזאגט דיינע ווערטער, אז ס'זאגט א תודה מיינט עס מיט די ברויטן, even though די ברויטן איז נישט אין קלארע איז נישט בכלל. מיט דעם אלעם איז א מצוה לשמוע, in other words, די תורה לייגט צו אז די ברויטן קומען מיט מיט דעם, so ברענג עס מיט די ברויטן. רבא אמר, א צווייטע דרשה אויפן פסוק שמור, היט עס הבא תודה ולחמה, ושמעת איז like a warning, שלא תהא רגיל לעשות כן, זאלסט נישט מאכן אזעלכע סארט נדרים א תודה אן קיין ברויטן אדער זבח בלא נסכים, so even though עס האט נישט געהאלפן, אבער עס איז א עוולה מיט דעם וואס געוואלט זיין cheap און stingy אויפן חשבון פון הקדש, זאגסטו, געב עס מיט א ברייטקייט. שטייט אין די משנה. היא ולחמה מן המעשר, טאמער האט ער געזאגט ער גייט ברענגען די ברויט, די תודה אליינס מיט די ברויט פון מעשר, יביא זאל ער טון אזוי ווי ער האט געזאגט. פרעגט די גמרא, יביא ער מוז ברענגען פון מעשר? Like it's mandatory? לא סגי דלא מייתי ער קען עס נישט ברענגען פון חולין? לכאורה, פארוואס זאל ער נישט קענען ברענגען פון חולין? So רב נחמן ורב חסדא אמרי, רצה מביא, טאמער ער וויל קען ער עס ברענגען פון מעשר שני, he has the option, לא רצה, לא יביא, טאמער ער וויל נישט ברענגען פון מעשר, קען ער ווערן generous און עס ברענגען פון חולין. On that note, לאמיר דאנקען רבי קלמן פאר די מאן אפצושטעלן די שיעור, מיר שוין גיין ווייטער.